El poder de tu presencia, Dios mío, se manifiesta con una fuerza que no necesita ruido, con una luz que no hiere los ojos, con una verdad que no exige explicaciones. Cuando todo alrededor se aquieta y el mundo parece contener la respiración, cuando las voces humanas se disuelven en el cansancio y las fuerzas que creí firmes se debilitan, ahí, justo ahí, comienzo a percibirte. En ese silencio que no es vacío, sino profundidad, me acerco a ti con pasos lentos, casi temerosos, porque sé que estoy entrando en terreno sagrado. No llevo discursos preparados ni palabras elocuentes, solo un corazón fatigado que late con dificultad, cargado de preguntas que no siempre se atreven a salir, y aún así, tú me recibes. No con reproches, no con exigencias, sino con una presencia que envuelve, que abraza, que sostiene sin decir una sola palabra. Hoy vengo ante ti tal como soy, Señor, sin defensas, sin adornos, sin máscaras cuidadosamente construidas. Vengo con la verdad desnuda de mi alma, con mis heridas aún abiertas, con mis batallas visibles en la mirada y con el cansancio marcado en el espíritu. Tú conoces cada una de mis luchas, incluso aquellas que nadie más ve, aquellas que se libran en lo más hondo del pensamiento, en los rincones donde el miedo susurra y la esperanza parece frágil. Nada de lo que soy te sorprende. Nada de lo que siento te resulta ajeno. Antes de que una palabra nazca en mi mente, tú ya la has comprendido. Antes de que una lágrima se asome, tú ya la has contado. Y aún así me miras con misericordia infinita, con paciencia eterna, con un amor que no se cansa de esperar. En el silencio, Señor, descubro que no necesito justificarme. No necesito demostrarte nada, porque tú ya lo sabes todo. Sabes cuándo mi fe tiembla, cuándo mis oraciones se vuelven suspiros, cuándo mi corazón se queda sin fuerzas para seguir creyendo. Sabes cuándo sonrío por fuera mientras por dentro me estoy rompiendo. Y en lugar de apartarte, te acercas más. Tu presencia no invade, no oprime, no hiere. Tu presencia restaura. Es un descanso para el alma cansada, un refugio para el espíritu herido, un susurro de paz en medio del caos. En ese silencio profundo, casi sagrado, empiezo a entender que no estoy solo, que nunca lo he estado, aunque muchas veces así lo haya sentido. Señor, en este momento detengo mis pasos, aquieto mis pensamientos y me rindo. Me rindo no porque sea débil, sino porque reconozco que sin ti nada puedo. Me rindo porque ya no quiero luchar con mis propias fuerzas, porque estoy cansado de cargar pesos que no me corresponden, porque he aprendido, a veces con dolor, que el control que creo tener es solo una ilusión. Hoy dejo caer mis armas, mis estrategias, mis planes, y coloco todo a tus pies. Mis miedos, mis errores, mis decisiones pasadas, mis dudas presentes y mis temores futuros, todo es tuyo. Haz con mi vida lo que tú quieras, porque confío más en tu voluntad que en mi propio entendimiento. En el silencio escucho tu voz, Señor, una voz suave, firme, eterna. No grita, no compite con el ruido del mundo, no se impone por la fuerza. Tu voz se reconoce por la paz que trae, por la claridad que deja, por la esperanza que enciende. Es una voz que ordena sin humillar, que corrige sin herir, que guía sin empujar. Cuando hablas, algo dentro de mí se alinea, algo se aquieta, algo se sana. Tu voz me recuerda quién soy, incluso cuando yo lo he olvidado. Me recuerda que soy amado, que soy sostenido, que soy visto. Me recuerda que mis caídas no definen mi destino y que mis heridas no cancelan tus promesas. Padre, a veces el silencio me confronta. En él salen a la luz mis inseguridades, mis contradicciones, mis luchas internas. Pero también es ahí donde tu gracia se hace más evidente. Porque cuando ya no tengo palabras para defenderme, tú intercedes. Cuando ya no sé cómo orar, tu espíritu ora por mí. Cuando mi fe se siente pequeña, tu fidelidad se muestra inmensa. En el silencio aprendo que no todo se resuelve con respuestas, que no todo se sana de inmediato, pero que todo, absolutamente todo, está bajo tu cuidado. Y eso me basta.
Eso me sostiene. Eso me da fuerzas para seguir. Hoy te entrego mi cansancio, Señor. Ese cansancio que no siempre se ve, pero que pesa. El cansancio de intentarlo una y otra vez, de caer y levantarme, de esperar y no ver resultados inmediatos. Te entrego la frustración que guardo, las preguntas que no entiendo, los silencios que me duelen. Te entrego también mis sueños, incluso aquellos que he guardado por miedo a volver a creer. Tómalos en tus manos, purifícalos, ordénalos, y si es necesario, enséñame a soltar lo que no viene de ti. Prefiero perderlo todo antes que perder tu paz. En este momento santo, donde el tiempo parece detenerse, te agradezco, Señor. Te agradezco no solo por lo que has hecho, sino por lo que estás haciendo aun cuando no lo veo. Te agradezco por cada proceso, por cada espera, por cada puerta cerrada que me ha protegido, por cada herida que me ha enseñado a depender más de ti. Gracias por no abandonarme cuando yo mismo quise rendirme. Gracias por permanecer fiel, incluso cuando mi fe fue inconstante. Gracias por amarme con un amor que no se mide por mis logros, ni se limita por mis errores. Permíteme, Dios mío, vivir más atento a tu presencia que al ruido del mundo. Enséñame a buscarte en el silencio diario, en los momentos simples, en las pausas que a veces evito. Que no tenga miedo de callar, porque en el silencio estás tú. Que no huya de la quietud, porque en ella me hablas. Que aprenda a descansar en ti, no como un escape, sino como un acto de fe profunda. Haz de mi vida una oración constante, incluso cuando mis labios no se muevan, incluso cuando mis palabras se agoten. Hoy declaro, Señor, que confío en ti. No porque todo esté resuelto, sino porque tú estás conmigo. Confío cuando entiendo y cuando no. Confío cuando siento tu cercanía y cuando el camino se oscurece. Confío porque sé que tu presencia es suficiente, que tu gracia me alcanza, que tu amor me sostiene. En el silencio te encuentro, y al encontrarte, lo encuentro todo. Y aun después de decirlo, Señor, mi alma permanece delante de ti, porque sé que contigo no se cierra nada, sino que todo comienza. Permanezco en este silencio que ya no me intimida, porque he aprendido que aquí no estoy solo. Aquí respira mi espíritu, aquí descansa mi mente, aquí se ordena mi corazón. En este espacio invisible donde nadie más entra, tú te revelas con una ternura que no se puede explicar con palabras humanas. No necesito verte para saber que estás. No necesito oírte con mis oídos para reconocer tu voz. Tu presencia se siente como una certeza profunda, como una verdad que no se discute, como un amor que no pide pruebas. Señor, enséñame a quedarme, a no huir cuando el silencio me confronte, a no distraerme cuando tú me llamas a detenerme. Enséñame a escuchar con el alma, a percibir tus movimientos suaves, a reconocer tus señales aun cuando no sean espectaculares. Porque sé que tú no siempre hablas en el estruendo, sino en la calma. No siempre en el milagro visible, sino en el proceso invisible. No siempre en la respuesta inmediata, sino en la paz que supera todo entendimiento. Hazme sensible a tu presencia cotidiana, esa que se manifiesta en lo simple, en lo pequeño, en lo aparentemente ordinario. Hoy deposito delante de ti mis preocupaciones, una por una, sin prisa. Las que me roban el sueño, las que me generan ansiedad, las que me hacen dudar de mí mismo. Te entrego mis pensamientos repetitivos, mis miedos anticipados, mis escenarios que solo existen en mi mente. Límpiame por dentro, Señor, renueva mi forma de pensar. Recuérdame que no camino solo, que tú vas delante de mí abriendo sendas donde parece no haber salida. Recuérdame que aunque mis ojos no vean el camino completo, mi confianza no depende de la vista, sino de tu fidelidad. Padre amado, en este silencio también reconozco mis fallas. No las escondo, no las minimizo, no las justifico, las pongo ante ti tal como son, porque sé que tu gracia no se activa por mi perfección, sino por mi humildad. Perdóname por las veces que dudé de ti, por las veces que intenté resolverlo todo sin consultarte,
por las veces que escuché más al ruido del mundo que a tu voz. Perdóname por endurecer mi corazón, por apresurarme, por olvidar que tus tiempos son perfectos, aunque a veces no los comprenda. Gracias, Señor, porque aún en medio de mis errores, no me soltaste. Gracias porque tu amor no retrocede cuando yo fallo, no se debilita cuando yo tropiezo, no se cansa cuando yo me canso. Gracias porque sigues creyendo en mí incluso cuando yo dejo de creer en mí mismo. Gracias porque me levantas con ternura, no con condena, porque me corriges con amor, no con dureza, porque me guías como un padre paciente que sabe esperar. En este momento, Señor, pongo mi futuro en tus manos. Ese futuro que a veces me inquieta, que a veces me ilusiona y que otras veces me asusta. Tú ya estás allí. Tú ya conoces los caminos que recorreré, las decisiones que tendré que tomar, los desafíos que enfrentaré. Ayúdame a no vivir adelantado, a no angustiarme por lo que aún no llega, a confiar en que cada día trae su propio cuidado. Dame la gracia de vivir el presente contigo, de caminar paso a paso, de depender de ti en cada etapa. Que mi vida, Señor, sea un reflejo de tu presencia. Que aún en el silencio, otros puedan percibir tu paz en mí. Que mis palabras, cuando las tenga, edifiquen. Y que mis silencios, cuando lleguen, también hablen de ti. Que no me mueva el miedo, sino la fe. Que no me gobierne la ansiedad, sino la confianza. Que no me defina el pasado, sino tu propósito eterno. Hoy renuevo mi entrega, no como un acto religioso, sino como una decisión profunda del alma. Te entrego mi voluntad, mis planes, mis relaciones, mis talentos y mis límites. Usa todo para tu gloria. Moldea lo que aún necesita ser transformado. Sana lo que aún duele. Fortalece lo que aún es frágil. Y si en algún momento vuelvo a sentirme débil, recuérdame este silencio, este encuentro, este lugar donde te busqué y te encontré. Permanece conmigo, Señor, cuando vuelva el ruido, cuando regresen las responsabilidades, cuando la rutina intente apagar lo que hoy encendiste. Que este silencio no sea solo un momento, sino una fuente a la que siempre pueda volver, porque sé que mientras tu presencia esté conmigo, nada me faltará. Y aunque el mundo se sacuda, aunque las circunstancias cambien, aunque el camino se vuelva incierto, mi alma descansará en ti. Cuando todo calla a mi alrededor, cuando las voces que antes prometían compañía se desvanecen y el ruido del mundo deja solo un eco vacío en el corazón, ahí estás tú, presente, fiel, inmutable. No llegas con prisa, no irrumpes con exigencias, simplemente permaneces, como quien nunca se fue. Y en ese silencio que tanto asusta, descubro que no estoy solo, porque tu presencia llena los espacios que nadie más puede ocupar. Hoy me acerco a ti sin máscaras, sin respuestas ensayadas, sin fuerza aparente, solo con el alma abierta y cansada, confiando en que tú entiendes incluso aquello que no sé cómo expresar. Cuando las puertas se cierran una tras otra, cuando los caminos que creí seguros se vuelven inciertos y mis propias decisiones pesan más de lo que imaginé. Tú no te alejas, no señalas mis errores con dureza, no me reprochas mis caídas, me sostienes. Me recuerdas, en voz baja pero firme, que incluso mis tropiezos pueden convertirse en enseñanza cuando descanso en ti. Hoy dejo ante tus pies mis culpas, mis dudas, mis preguntas sin respuesta, porque sé que tu gracia no depende de mi perfección, sino de tu amor eterno. En un mundo que exige rapidez, resultados inmediatos y soluciones instantáneas, tú me enseñas a esperar, a detenerme, a respirar, a confiar cuando todo parece decir lo contrario. Me enseñas que la espera no es abandono, que el silencio no es castigo, que la pausa también es parte del proceso. Y aunque mi mente lucha por entender, mi espíritu aprende a descansar, porque sé que tus tiempos no llegan tarde, llegan completos. Cuando la ansiedad intenta gobernar mis pensamientos y el miedo susurra escenarios que aún no existen. Tu paz se levanta como un refugio seguro, no una paz frágil, no una calma superficial, sino esa paz profunda que no depende de las circunstancias, sino de tu presencia. Respiro hondo,
y en cada respiración entrego mis cargas. Entrego mis temores ocultos, mis inseguridades, mis noches sin respuesta. Las suelto, porque ya no quiero cargar lo que nunca me pediste llevar. Señor, hoy reconozco que no necesito entenderlo todo para creer. No necesito verlo todo para confiar. No necesito tener control para sentirme seguro. Me basta saber que estás conmigo, que caminas a mi lado incluso cuando el sendero se vuelve oscuro y el silencio parece interminable. Cuando no siento, tú sigues siendo Dios. Cuando no veo, tú sigues obrando. Cuando no comprendo, tú sigues siendo fiel. En este momento sagrado, rindo mi voluntad, rindo mis planes, rindo mis expectativas. No porque haya perdido la fe, sino porque he aprendido que tus caminos son más altos que los míos, que tus pensamientos trascienden mis límites, que lo que hoy no entiendo, mañana será testimonio. Enséñame a confiar sin condiciones, a creer sin reservas, a descansar sin miedo. Si mi corazón se cansa, renuévalo. Si mi fe se debilita, fortalécela. Si mi alma tiembla, cúbrela con tu paz. No permitas que el ruido del mundo apague tu voz en mí. No dejes que la prisa me robe la profundidad. Recuérdame cada día que no camino solo, que no lucho solo, que no espero solo, que aun cuando todo parece detenido, tú sigues trabajando en lo invisible. Hoy decido confiar, decido esperar, decido creer, aunque no vea, aunque no sienta, aunque no entienda, porque tú eres suficiente, porque tu presencia me sostiene, porque tu amor no falla. Y mientras espero, descanso, y mientras descanso, confío, y mientras confío, adoro. Amén. Y sigo aquí, Señor, permaneciendo delante de ti, sin huir, sin esconderme, sin disfrazar mis emociones. Aquí estoy con lo que soy y con lo que aún me cuesta ser, con mis anhelos más profundos y con mis heridas que todavía no sanan del todo. Tú las conoces. Tú sabes dónde duele. Tú sabes dónde sangra el alma, aunque nadie más lo note. Por eso me quedo, porque solo en tu presencia puedo ser verdaderamente sincero, sin temor a ser rechazado. Cuando mi fe se siente pequeña y mis fuerzas parecen agotarse, recuérdame que no camino por mis propias fuerzas, sino sostenido por tu mano. Esa mano que no se cansa, que no tiembla, que no suelta. Aun cuando yo dudo, tú permaneces fiel. Aun cuando mi voz se quiebra al orar, tú escuchas hasta el susurro más débil de mi corazón. Enséñame a confiar incluso cuando mis emociones no cooperan, cuando el cansancio nubla mi visión y la esperanza parece distante. Señor, guarda mi mente cuando los pensamientos se desordenan. Silencia las voces que me dicen que no es suficiente, que ya es tarde, que nada cambiará. Recuérdame quién soy en ti. Recuérdame que no soy definido por mis errores, ni por mis fracasos, ni por mis caídas pasadas. Soy tu hijo, soy tu obra, soy parte de tu propósito, incluso cuando todavía no logro verlo con claridad. En este tiempo de espera, enséñame a no desesperar, a no forzar puertas que tú no has abierto, a no correr delante de ti por miedo a quedarme atrás. Dame un corazón sensible para reconocer tus señales, paciencia para aceptar tus procesos y humildad para obedecer aunque no comprenda el rumbo, porque sé que cuando tú guías, el destino siempre es mejor de lo que imaginé. Si el camino se vuelve largo, dame resistencia. Si la noche se extiende, dame luz. Si la carga pesa, dame descanso. No permitas que me acostumbre a vivir lejos de tu presencia, que nunca pierda el asombro de hablar contigo, que nunca se enfríe mi deseo de buscarte en lo secreto, en lo íntimo, en lo profundo. Enséñame a escucharte en la quietud, a reconocerte en los detalles pequeños, a agradecerte incluso por aquello que todavía no entiendo. Hoy deposito en ti mis sueños, esos que aún no se han cumplido, y aquellos que he tenido que soltar. Confío en que nada se pierde cuando se pone en tus manos. Confío en que lo que tú permites tiene un propósito, y lo que tú quitas es porque algo mejor preparas. Dame un corazón dispuesto a aceptar tu voluntad,
incluso cuando no coincide con la mía. Y si en algún momento mi fe flaquea, no me sueltes. Si mis pasos vacilan, sosténme. Si mi voz se apaga, intercede por mí. Porque sé que aun cuando yo no sepa cómo orar, tú conoces la intención de mi corazón, y eso me basta, eso me da paz, eso me devuelve la esperanza. Aquí me quedo, Señor, esperando en ti, no con desesperación, sino con confianza, no con temor, sino con fe, porque sé que tú nunca llegas tarde, porque sé que tú nunca fallas, porque sé que, aún en el silencio, tú estás obrando, y mientras tanto, descanso en tu presencia, respiro tu paz, y me rindo, una vez más, a tu amor eterno. Dios mío, aquí estoy otra vez, delante de ti. No con respuestas claras, no con fuerzas sobrantes, sino con el corazón abierto, cansado, pero todavía dispuesto a creer. Tú sabes cuántas veces he caminado con los pies temblando, cuántas veces he sonreído por fuera mientras por dentro libraba batallas que nadie vio. Tú conoces cada intento, cada caída, cada noche en la que el silencio pesaba más que las palabras, y aún así decidí pronunciar tu nombre, aunque fuera en un susurro. Hoy no vengo a impresionarte, porque tú ya lo sabes todo. Vengo simplemente a ser verdadero ante ti. Tú sabes, Señor, cuántas veces pensé que no podía más. Cuántas veces sentí que mis fuerzas no alcanzaban, que mi fe se me escurría entre los dedos, que mis oraciones salían quebradas, incompletas, nacidas desde el agotamiento más profundo del alma. Hubo días en los que no supe cómo seguir, noches en las que el miedo habló más fuerte que la esperanza, y momentos en los que el dolor parecía tener la última palabra. Pero, aún ahí, aún en medio de ese cansancio, algo dentro de mí seguía buscándote. Porque tú conoces el lenguaje del alma cuando ya no sabe cómo hablar. Sabes leer los silencios, comprender las lágrimas que no caen, sostener los pensamientos que no se atreven a decirse en voz alta. En esos momentos aprendí que tu poder no siempre se manifiesta con ruido, que no siempre llega envuelto en milagros visibles o respuestas inmediatas. Aprendí que muchas veces tu presencia se revela en lo invisible, en la calma que llega sin explicación, en la fuerza que aparece cuando creí que ya no quedaba nada dentro de mí. Gracias, Señor, por quedarte cuando todo parecía vacío. Gracias por no alejarte cuando dudé, cuando me sentí débil, cuando mi fe fue más pregunta que certeza. Gracias porque no me soltaste cuando yo mismo estuve a punto de rendirme. Fuiste tú quien sostuvo mi corazón cuando amenazaba con romperse, quien me recordó que no estaba solo, aunque mis ojos no siempre pudieron verte, aunque mi mente no siempre entendió tus caminos. En el silencio, aprendí a escucharte de otra forma. Aprendí que tu voz no siempre grita, que muchas veces susurra, que se manifiesta en lo cotidiano, en lo pequeño, en lo aparentemente insignificante. Aprendí que tu presencia no depende de lo que siento, sino de lo que tú eres. Y cuando el ruido del mundo se apagó, cuando las distracciones ya no llenaron el vacío, ahí estuviste tú, firme, constante, fiel. Señor, tú viste mis lágrimas ocultas, viste las sonrisas forzadas, los esfuerzos por seguir adelante cuando el alma pedía descanso. Viste mis miedos más profundos, aquellos que no confesé a nadie, aquellas luchas que cargué en silencio, y aún así, no te apartaste. Al contrario, me cubriste con tu paciencia, me abrazaste con tu misericordia, y me enseñaste que incluso en la debilidad, tu gracia es suficiente. Hoy reconozco que no llegué hasta aquí solo. No fue mi fuerza, no fue mi inteligencia, no fue mi capacidad. Fue tu mano guiándome aun cuando yo no la veía. Fue tu amor sosteniéndome aun cuando yo no lo sentía. Fuiste tú quien me levantó una y otra vez, quien me dio aliento cuando pensé que todo estaba perdido, quien sembró esperanza en medio de mis ruinas. Perdóname, Señor, por las veces que dudé de ti, por las veces que quise tomar el control, por las veces que reclamé respuestas sin estar dispuesto a esperar. Perdóname por las ocasiones en las que mi fe se debilitó
y permití que el temor gobernara mi corazón. Hoy reconozco que tu tiempo es perfecto, aunque no siempre lo entienda, y que tus planes siguen siendo buenos aun cuando el camino duele. Hoy te entrego todo lo que soy, mis miedos, mis heridas, mis preguntas sin respuesta. Te entrego mi cansancio, mis sueños rotos, mis anhelos más profundos. Te entrego lo que entiendo y lo que no, lo que puedo controlar y lo que se me escapa de las manos. No quiero seguir cargando solo aquello que nunca fue mío cargar. Enséñame a descansar en ti. Enséñame a confiar cuando no vea, a esperar cuando todo parezca detenido, a creer cuando la fe se sienta pequeña. Dame un corazón sensible a tu voz y fuerte ante la adversidad. Recuérdame cada día que no camino solo, que tu presencia va delante de mí, que tu amor me rodea incluso en los días más oscuros, que cuando vuelva el cansancio, recuerde lo que ya has hecho, que cuando el miedo intente regresar, recuerde que tú ya venciste, que cuando sienta que no puedo más, tu espíritu me recuerde que en ti siempre hay nuevas fuerzas. No permitas que olvide las veces que me sostuviste, las veces que me levantaste, las veces que me mostraste que incluso en el dolor había propósito. Hoy decido confiar otra vez, no porque todo esté resuelto, sino porque sé que tú sigues conmigo. Decido seguir adelante, aún con pasos lentos, aún con el corazón sensible, aún con cicatrices visibles. Decido creer que lo mejor aún no termina, que mi historia no acaba aquí, que tus promesas siguen vivas. Gracias, Señor, por escucharme incluso ahora. Gracias por recibir esta oración imperfecta pero sincera. Gracias por conocerme más de lo que yo mismo me conozco, y aún así, amarme sin medida. Aquí me quedo, en tu presencia, respirando paz, encontrando descanso, confiando en que, como siempre, tú seguirás siendo fiel. Y aún después de decir amén, mi alma permanece delante de ti, porque esta no es una oración que termina con palabras, sino una conversación que sigue latiendo en el silencio. Aquí sigo, Señor, respirando tu presencia, dejando que tu paz se asiente lentamente en cada rincón de mi interior, como un bálsamo que no apura, como una luz que no hiere, como un amor que no exige explicaciones. Tú sabes que hay días en los que sigo sintiéndome frágil, días en los que el recuerdo del dolor vuelve sin avisar, en los que las heridas parecen abrirse otra vez, en los que la esperanza necesita ser sostenida con ambas manos. En esos días, recuérdame que no retrocedo, que sanar también es parte del camino, que descansar no es rendirse, y que sentir no es un acto de debilidad, sino de humanidad. Cuando el mundo me pida rapidez, enséñame tu ritmo. Cuando todo grite urgencia, enséñame a esperar. Cuando las voces externas intenten dictar quién debo ser, recuérdame que mi identidad descansa en ti, que no tengo que probar nada, que no tengo que correr para ser valioso, que no tengo que cargar con expectativas que nunca pusiste sobre mí. Guarda mi corazón, Señor. Protégelo del resentimiento, de la amargura, del cansancio que endurece el alma. No permitas que las heridas me conviertan en alguien que ya no reconoce el amor. Mantén mi espíritu sensible, aun cuando haya aprendido a sobrevivir, aun cuando el dolor haya intentado enseñarme a cerrarme. Si alguna vez vuelvo a sentirme perdido, encuéntrame otra vez. Si alguna vez mi fe se debilita, sosténme. Si alguna vez mis fuerzas flaquean, recuérdame que no camino apoyado en lo que siento, sino en lo que tú prometiste. Que aun cuando mis pasos sean inciertos, tu camino permanece firme. Hazme consciente de tu presencia en lo cotidiano. En el amanecer silencioso, en la respiración profunda, en los pequeños milagros que muchas veces paso por alto. Enséñame a verte, no solo en lo extraordinario, sino en lo simple, no solo en lo que celebro, sino también en lo que proceso en silencio. Hoy dejo aquí mis cargas, no porque ya no existan, sino porque confío en que tú puedes llevarlas mejor que yo. Dejo mis preocupaciones, mis temores por el futuro, mis recuerdos que todavía duelen. Dejo mis preguntas sin respuesta, sabiendo que no todas necesitan ser contestadas ahora. Y si el camino se vuelve oscuro otra vez, sé tú mi luz.
Si el cansancio vuelve a tocar mi puerta, sé tú mi descanso. Si el miedo intenta dominarme, sé tú mi refugio. Y si alguna vez olvido quién soy, recuérdame que soy sostenido, amado y acompañado por ti. Aquí permanezco, Señor. No porque todo esté claro, sino porque confío. No porque no duela, sino porque creo. No porque sea fuerte, sino porque tú lo eres. Y mientras avanzo, paso a paso, que mi vida sea una oración constante, un susurro de gratitud, una entrega diaria, un testimonio silencioso de que incluso en medio del cansancio, mi espíritu sigue buscándote. Amén. Y que así sea. Amado Señor, hoy me quedo aquí. Aquí, donde el ruido no entra, donde el reloj parece olvidar su tarea y el alma puede, por fin, respirar. Me presento ante ti sin máscaras, sin discursos aprendidos, sin fuerzas prestadas. Me presento tal como soy, con lo que entiendo y con lo que no, con lo que confío y con lo que todavía tiembla. Callo mi mente, no porque no tenga pensamientos, sino porque deseo escucharte más allá de ellos. Silencio mis miedos, no porque hayan desaparecido, sino porque decido no darles la última palabra. Apago mis dudas, una a una, para ponerlas en tus manos, sabiendo que allí no se pierden, sino que se transforman. Hoy descanso en tu presencia, Señor. Descanso de las preguntas que nadie responde, de las luchas que desgastan, de las expectativas que pesan. Descanso de intentar ser fuerte cuando el alma está cansada, de fingir esperanza cuando el corazón llora en silencio. Aquí, frente a ti, no tengo que demostrar nada. No tengo que correr. No tengo que alcanzar metas. No tengo que cumplir con nadie más que con este instante sagrado en el que tú y yo nos encontramos. Y en este encuentro, mi espíritu se inclina, no por obligación, sino por amor. Porque cuando el mundo me falla, tú permaneces fiel. Cuando las promesas humanas se rompen, cuando las palabras se vuelven vacías, cuando los apoyos desaparecen sin aviso, tú sigues ahí, inmutable, firme, verdadero. No cambias con mis estados de ánimo, no te alejas cuando me equivoco, no me sueltas cuando dudo. Tu fidelidad no depende de mi constancia, ni tu amor de mi perfección. Y eso, Señor, eso sostiene mi vida cuando todo lo demás se tambalea, cuando mi fe se debilita, tú no cambias. Cuando oro sin palabras, cuando creo sin sentir, cuando avanzo solo por obediencia y no por emoción, tú sigues siendo Dios, el mismo de ayer, de hoy y de siempre. No te escandaliza mi fragilidad, ni te decepciona mi proceso. Tú conoces cada etapa de mi caminar, cada caída, cada intento, cada silencio. Y aún así, sigues llamándome, sigues esperando, sigues creyendo en mí incluso cuando yo he dejado de hacerlo. Cuando mis fuerzas se acaban, tu poder comienza a obrar. Justo ahí, en el punto donde ya no puedo más. Cuando el cuerpo pesa, cuando el ánimo se quiebra, cuando la esperanza parece una palabra lejana. Ahí, Señor, es donde tu gracia se manifiesta con mayor claridad, porque no se trata de lo que yo puedo hacer, sino de lo que tú eres capaz de hacer en mí y a través de mí. Me has enseñado que la debilidad no es el final, sino el lugar exacto donde tu fuerza se perfecciona. En el silencio me hablas, no con gritos, no con prisas, no con exigencias. Me hablas en lo profundo, donde solo llega tu voz. Me enseñas que no todo se trata de hacer, de producir, de demostrar, de correr sin descanso detrás de metas que no llenan el alma. Me enseñas que a veces, el acto más valiente no es luchar, sino soltar. No es resistir, sino rendirse. No es controlar, sino confiar plenamente en tus manos. Hoy suelto, Señor. Suelto la necesidad de entenderlo todo. Suelto la carga de querer resolverlo todo a mi manera. Suelto el miedo al futuro, el peso del pasado, la ansiedad del presente. Suelto personas, situaciones, resultados. Suelto incluso mis propios planes, esos que defendí con tanta fuerza, creyendo que eran lo mejor, sin preguntarte primero. Hoy los coloco ante ti, no con resignación, sino con confianza,
me rindo a tu voluntad, Dios mío. No como quien se da por vencido, sino como quien ha comprendido que tus caminos son más altos, más sabios y más seguros que los míos. Me rindo sabiendo que en ti no hay pérdida, solo transformación. Que en ti no hay abandono, solo cuidado. Que en ti no hay silencio vacío, sino un amor que obra incluso cuando no lo percibo. Enséñame a esperar sin desesperar. Enséñame a confiar sin exigir. Enséñame a caminar sin ver todo el camino. Que mi fe no dependa de los resultados, sino de tu presencia. Que mi paz no nazca de las circunstancias, sino de saber que tú gobiernas cada detalle, aun aquellos que hoy no comprendo. Cuando vuelva el ruido, Señor, recuérdame este silencio. Cuando regrese la prisa, recuérdame esta calma. Cuando el miedo quiera volver a hablar, recuérdame tu fidelidad. Que mi alma aprenda a volver a este lugar, a este espacio sagrado donde me encuentro contigo, y recuerdo quién soy en ti. Hoy me quedo aquí, un momento más, respirando tu paz, recibiendo tu amor, descansando en tu verdad. Y cuando me levante, no quiero llevar respuestas, sino confianza. No quiero llevar seguridades humanas, sino la certeza profunda de que no camino solo. Porque tú vas conmigo, delante de mí, dentro de mí, sosteniéndome aun cuando no me doy cuenta. Gracias, Señor, por quedarte cuando todos se van, por hablar cuando todo calla, por obrar cuando yo ya no puedo. Hoy, mañana y siempre, en ti descanso, en ti confío, en ti espero. Y aún así, Señor, mi corazón desea permanecer un poco más. No por miedo a salir, sino por amor a este encuentro. Porque aquí, en tu presencia, todo encuentra su lugar. Aquí las heridas no duelen igual, las cargas pesan menos, y el alma recuerda su verdadero hogar. Aquí no soy definido por mis errores, ni por mis logros, sino por tu mirada misericordiosa que me envuelve y me levanta con ternura infinita. Mírame, Dios mío, tal como estoy. Con mis pensamientos desordenados, con mis anhelos incompletos, con mis oraciones que a veces no saben cómo empezar. Mírame cuando sonrío y cuando lloro, cuando confío y cuando dudo. Nada de lo que soy te es ajeno. Nada de lo que siento te resulta indiferente. Tú me conoces más de lo que yo mismo me conozco, y aún así, me amas. En este momento sagrado, deposito mi corazón cansado. Deposito las noches largas, las decisiones difíciles, las batallas que nadie vio y las lágrimas que solo tú recogiste. Deposito las palabras que me hirieron, las ausencias que dolieron, las puertas que se cerraron sin explicación. Todo lo pongo ante ti, no para revivir el dolor, sino para dejar que tu luz lo sane desde lo más profundo. Hazme comprender, Señor, que no estoy atrasado en mi vida, que tu tiempo no es mi tiempo y que tus procesos no se miden con relojes humanos. Ayúdame a no compararme, a no desesperarme, a no pensar que voy tarde cuando en realidad estoy siendo formado. Porque tú no tienes prisa, pero tampoco te equivocas. Cada pausa tiene propósito, cada espera tiene sentido, cada silencio tiene una lección escondida. Cuando no entienda lo que haces, ayúdame a confiar en quién eres. Cuando mis oraciones parezcan no tener respuesta, recuérdame que tú sigues obrando. Cuando el camino se vuelva incierto y mis pasos vacilen, sostén mi mano con la firmeza de tu amor eterno. No permitas que el miedo me haga retroceder, ni que la duda apague la fe que tú mismo sembraste en mí. Enséñame a vivir con el corazón en paz. No una paz frágil que depende de que todo salga bien, sino una paz profunda, arraigada en la certeza de que tú estás en control. Que pase lo que pase, tú sigues siendo bueno. Que aunque no vea la salida, tú ya la has preparado. Que aunque el dolor visite mi casa, no se quedará para siempre. Hoy decido confiarte mi mañana. Te entrego lo que viene, lo que espero y lo que temo. Te entrego mis sueños, incluso aquellos que he guardado por miedo a volver a creer. Si vienen de ti, protégelos. Si no vienen de ti, enséñame a soltarlos sin tristeza. Quiero lo que tú quieras,
aunque mi corazón todavía esté aprendiendo a decirlo con total sinceridad. Quédate conmigo, Señor, cuando la fe se vuelva rutina. Quédate cuando ore por costumbre y no por convicción. Despierta mi espíritu cuando me acostumbre a tu presencia y olvide el privilegio que es hablar contigo. Recuérdame que cada oración es un milagro, que cada instante contigo es un regalo, que cada día es una oportunidad para volver a empezar. Hoy elijo rendirme otra vez. No porque esté derrotado, sino porque he comprendido que en tus manos siempre estoy seguro. Me rindo a tu amor, a tu voluntad, a tu verdad. Y desde esta rendición nace una fe más pura, una esperanza más firme, un descanso más profundo. Gracias por escucharme incluso cuando no sé qué decir. Gracias por entenderme incluso cuando mis palabras no alcanzan. Gracias por permanecer, por cuidar, por amar sin medida. Hoy me levanto de este lugar distinto, no porque todo haya cambiado afuera, sino porque algo se ha ordenado dentro de mí. Y si mañana vuelvo a cansarme, Señor, si vuelvo a dudar, si vuelvo a temer, si vuelvo a caer, recuérdame este momento. Recuérdame que siempre puedo volver, que siempre hay silencio para escuchar, gracia para empezar y amor suficiente para seguir adelante. Aquí termino mi oración. Pero no mi confianza, no mi fe, no mi esperanza, porque tú sigues conmigo, y eso me basta. Toma mi vida, Dios eterno, tal como es ahora mismo, con lo que comprendo y con lo que todavía me cuesta aceptar, con lo que he logrado ordenar y con aquello que sigue roto por dentro. Toma también mis silencios, mis preguntas sin respuesta, mis noches largas y mis pensamientos cansados. Aquí estoy, sin máscaras, sin discursos elaborados, sin fuerzas aparentes. Me presento ante ti con el corazón abierto, a veces tembloroso, a veces agotado, pero aún dispuesto a confiar. Porque aunque no siempre entienda tus caminos, sé que ninguno de ellos es vacío, ninguno es casual, ninguno carece de propósito. Tú ves lo que yo no alcanzo a ver. Tú conoces el final, mientras yo apenas estoy dando pasos inseguros en medio del proceso. Recibe, Señor, incluso las partes de mí que no me gustan, esas que intento ocultar, esas que me avergüenzan, esas que aún no sanan. Recibe mis heridas abiertas, las que todavía duelen cuando alguien las roza, las que regresan en forma de recuerdos, las que se activan cuando el pasado susurra. Tú sabes por qué permites cada una. Tú sabes qué estás formando a través de cada herida, de cada espera prolongada, de cada prueba que me atraviesa por dentro. Aunque mi corazón a veces se impaciente, aunque mi fe a veces vacile, hoy decido creer que estás obrando en lo profundo, en lo invisible, en lo que no se anuncia, en lo que no se ve, pero que un día dará fruto eterno. Enséñame, Dios mío, a no desesperar cuando las respuestas no llegan en el tiempo que espero. Enséñame a permanecer cuando todo en mí quiere huir. A confiar cuando el camino se estrecha y la claridad se desvanece. A sostenerme en ti cuando el silencio se prolonga y parece que el cielo no responde. Porque hoy elijo creer que ese silencio no es abandono, no es olvido, no es indiferencia. Es preparación, es cuidado, es amor obrando en secreto. Es tu mano trabajando en lugares donde mis ojos no alcanzan, pero donde mi alma será transformada. Cuando nadie más puede ayudarme, cuando las palabras humanas se quedan cortas, cuando los consejos ya no alivian y las promesas se sienten vacías, levanto mi mirada hacia ti. No como alguien que exige respuestas inmediatas, sino como un hijo que confía incluso sin entender. No como alguien que reclama, sino como un corazón cansado que decide descansar. Aquí deposito mis cargas más pesadas, esas que no le cuento a nadie, esas que escondo detrás de una sonrisa, esas que guardo en lo más profundo de mi ser para no preocupar a otros. Tú las conoces todas, Señor. Una por una, antes incluso de que yo las nombre. Conoces mis temores más íntimos, mis luchas silenciosas, mis pensamientos que no me atrevo a decir en voz alta. Conoces mis sueños que parecen lejanos, mis anhelos que he guardado por miedo a decepcionarme otra vez. Y aún así, no te apartas, no te incomodas, no me juzgas, no me rechazas.
Al contrario, te acercas, me envuelves, me sostienes, me abrazas con una paz que no puedo explicar, una paz que sobrepasa todo entendimiento humano, una paz que no depende de las circunstancias, sino de tu presencia constante. Aquí estoy, Señor, rindiendo mis tiempos y mis formas, rindiendo mi necesidad de control, mi urgencia por entenderlo todo, mi afán por adelantar procesos que aún no están listos. Toma mi impaciencia y transfórmala en confianza. Toma mi ansiedad y conviértela en descanso. Toma mis miedos y cámbialos por fe firme. Hazme sensible a tu voz, incluso cuando susurra. Hazme obediente, incluso cuando no comprendo. Hazme fiel, incluso cuando no veo resultados inmediatos. Que mi alma aprenda a esperar sin quejarse, a caminar sin garantías visibles, a creer aun cuando todo parece contradictorio. Que mis lágrimas no sean señal de derrota, sino semillas que tú mismo recoges. Que cada paso lento, cada puerta cerrada, cada retraso aparente, sea una lección de humildad y dependencia. No permitas que me endurezca por el dolor, ni que me enfríe por la espera. Mantén mi corazón sensible, humilde, dispuesto a aprender, dispuesto a confiar. Hoy te entrego mi pasado con todo lo que fue, mi presente con todo lo que pesa, y mi futuro con todo lo que aún desconozco. Te entrego mis errores y mis aciertos, mis dudas y mis certezas, mis días fuertes y mis noches frágiles. Haz de mi vida un espacio donde tú habites, donde tu voluntad tenga lugar, donde tu propósito se cumpla, aun cuando yo no lo entienda del todo. Que mi historia, con luces y sombras, sea un reflejo de tu gracia obrando pacientemente. Si tengo que esperar, enséñame a esperar contigo. Si tengo que llorar, enséñame a hacerlo en tus brazos. Si tengo que soltar, dame la fuerza para hacerlo sin miedo. Y si tengo que avanzar, guíame paso a paso, aunque el camino no esté completamente iluminado. Hoy descanso en ti, no porque todo esté resuelto, sino porque confío en que tú estás al control. Y eso me basta. Continúa, por favor, sin perder el guión. Sigo aquí, Señor, sin moverme de tu presencia, sin apresurar este momento sagrado. Respiro hondo y dejo que cada palabra nazca desde lo más profundo de mi espíritu, porque no quiero oraciones vacías, quiero verdades dichas con el alma desnuda. Tú sabes cuántas veces he querido rendirme, cuántas veces he sentido que ya no puedo más, cuántas veces he pensado que mis fuerzas se agotaron antes de llegar a la meta. Y aún así, aquí estoy, no por mi fortaleza, sino porque tu gracia me ha sostenido cuando yo mismo no sabía cómo seguir. Tú has visto mis batallas internas, esas que nadie aplaude, esas que no se publican, esas que se libran en silencio mientras el mundo sigue su curso. Has visto mis rodillas doblarse no siempre por devoción, sino por cansancio, por frustración, por no encontrar salida. Has escuchado mis suspiros cuando ya no tenía palabras, mis oraciones incompletas, mis lágrimas sin explicación. Y nunca te has ido, nunca has soltado mi mano, nunca has dicho que soy demasiado complicado, demasiado frágil o demasiado tarde. Por eso hoy, Dios eterno, elijo entregarte también mis tiempos rotos, esos planes que no se cumplieron, esas puertas que se cerraron cuando más seguro estaba de que se abrirían. Entrego mis expectativas frustradas, mis por qué sin respuesta, mis cuándo sin fecha. Porque aunque duela soltar, confío en que tú no quitas sin propósito, no cierras sin razón, no permites pérdidas sin que haya una ganancia eterna formándose en el silencio. Trabaja en mí, Señor, aun cuando no lo note. Moldea mi carácter en la espera. Purifica mi intención en la demora. Fortalece mi fe en la incertidumbre. No quiero una fe que dependa de milagros visibles. Quiero una fe que descanse incluso cuando el milagro aún no llega. No quiero seguirte solo cuando todo va bien. Quiero aprender a reconocerte también en el desierto, en la escasez, en la confusión, en los días grises donde el alma se siente pesada. Si en este proceso tengo que desaprender, enséñame. Si tengo que callar, dame sabiduría. Si tengo que cambiar de dirección, dame humildad. Arranca de mí todo lo que no viene de ti.
aunque duela, aunque incomode, aunque me cueste entenderlo. Prefiero una herida que sane a una comodidad que me aleje de tu propósito. Prefiero tu verdad confrontándome que una mentira tranquilizándome por un momento. Guarda mi corazón de la amargura, Señor. No permitas que el dolor se transforme en dureza, ni que la decepción se convierta en desconfianza. Ayúdame a perdonar incluso cuando no haya disculpas, a soltar incluso cuando no haya explicaciones, a seguir amando incluso cuando haya cicatrices. Recuérdame que tú estás usando todo, absolutamente todo para bien, aun aquello que hoy no logro comprender. Cuando me sienta pequeño, recuérdame que tú eres grande. Cuando me sienta débil, recuérdame que tu poder se perfecciona en mi fragilidad. Cuando dude de mi valor, recuérdame que fui creado con intención, con cuidado, con amor eterno, que no soy un error, que no llegué tarde, que no estoy fuera de tu plan, que aún mis pausas forman parte de tu diseño. Hoy decido descansar mi alma en ti, no porque el camino sea fácil, sino porque sé que no lo recorro solo. Decido confiar en tu tiempo, aunque no coincida con el mío. Decido creer en tu fidelidad, aunque mis emociones fluctúen. Decido rendirme, no como quien pierde, sino como quien finalmente deja de cargar lo que nunca estuvo destinado a sostener por sí mismo. Toma mi vida, Señor, una vez más, y todas las veces que sea necesario. Tómala cuando estoy fuerte y cuando estoy cansado, cuando canto con fe y cuando apenas susurro, cuando entiendo y cuando no. Haz de mí un testimonio silencioso de tu obra paciente, de tu amor constante, de tu presencia que nunca falla. Y mientras sigas formando algo eterno en mí, aquí estaré, esperando, confiando, descansando en ti. Gracias, Dios mío, porque aún antes de que mis labios aprendieran a pedir, ya tus manos estaban sosteniéndome. Porque cuando mis fuerzas se agotaron y mi voz se quebró en el intento de entender, tú permaneciste firme, silencioso y presente, envolviendo mis días con una paciencia que no reclama con un amor, que no exige con una misericordia que no se cansa. Gracias por quedarte cuando yo mismo quise huir, por llamarme cuando me escondí, por esperarme cuando confundí el ruido con respuestas y el cansancio con derrota. Hoy me acerco a ti sin máscaras, sin defensas, sin palabras perfectas, solo con el corazón abierto y tembloroso, reconociendo que nada soy sin tu aliento y que todo lo que permanece en mí es porque tú lo sostienes. Gracias por la calma que llega sin explicación, por la paz que no depende de las circunstancias, por esa certeza suave que nace en medio del caos, y me recuerda que no camino solo aunque mis ojos no vean el final del sendero. Tú me hablaste en el silencio, Señor, cuando nadie más entendía mis lágrimas, cuando mis oraciones eran apenas suspiros, cuando mi fe parecía más frágil que el miedo. En ese silencio aprendí que tu voz no compite con el ruido del mundo, que tu presencia no necesita señales espectaculares, que tu poder se manifiesta con mayor fuerza cuando mi debilidad es evidente y sincera. Hoy reconozco que tu amor no depende de mis logros, que no me amas más cuando acierto ni me abandonas cuando fallo, que tu fidelidad no cambia con mis errores ni se reduce por mis dudas. Gracias por recordarme, una y otra vez, que no tengo que ganarme lo que ya decidiste regalarme, que no tengo que demostrar lo que tú ya conoces, que no tengo que fingir fortaleza cuando tú mismo eres mi refugio. Ante ti, descanso, sin explicaciones, sin excusas, sin prisa, dejando que mi alma respire en tu presencia. Hoy decido confiar, Señor, aun cuando no tenga respuestas claras, aun cuando el camino se vea borroso, aun cuando mis pasos sean pequeños y mis preguntas grandes. Decido confiar cuando no hay señales visibles, cuando el cielo parece callar y el tiempo se vuelve pesado, cuando la espera duele y la esperanza se siente lejana. Confío porque sé que tú guías mis pasos, incluso cuando avanzo despacio, incluso cuando dudo, incluso cuando temo, incluso cuando mi fe parece apenas una chispa en medio de la oscuridad. Enséñame a caminar sin exigir certezas inmediatas, a avanzar sin controlar el destino, a creer sin condiciones. Enséñame a soltar lo que no puedo cambiar,
a aceptar lo que no entiendo y a descansar en lo que tú ya estás obrando, aun cuando mis ojos no lo perciban. Que mi corazón aprenda a confiar más y a temer menos, a esperar sin ansiedad y a amar sin reservas, sabiendo que cada etapa, incluso la más difícil, tiene sentido en tus manos. Me quedo en silencio ante ti, Señor, y en ese silencio me rindo, me entrego, me abandono. Que ese silencio no sea vacío, sino encuentro. No sea ausencia, sino comunión. No sea miedo, sino descanso. Permíteme escucharte más allá de las palabras, reconocerte en lo simple, sentirte en lo cotidiano, hallarte incluso en los días grises donde parece que nada sucede, pero todo se está formando. Que mi vida sea una oración constante, no solo cuando hablo, sino cuando actúo, cuando espero, cuando perdono, cuando vuelvo a empezar. Que mi fe crezca en la quietud y no solo en los milagros visibles, que se fortalezca en la perseverancia diaria, en la obediencia silenciosa, en la confianza que no necesita aplausos ni resultados inmediatos. Hazme sensible a tu presencia, atento a tus susurros, humilde ante tus tiempos, cuando nadie más pueda ayudarme, cuando las palabras humanas no alcancen, cuando todo calle y solo quede la fe, ahí estaré contigo, Señor, esperando sin desesperar, creyendo sin ver, confiando sin condiciones. Ahí permaneceré, no porque sea fuerte, sino porque tú eres fiel, no porque entienda el proceso, sino porque confío en tu corazón, no porque el camino sea fácil, sino porque sé que tú caminas conmigo. Recibe esta entrega sincera, esta oración imperfecta, pero verdadera, este corazón que aprende a depender más de ti que de sí mismo. Tómame como soy, llévame donde tú quieras y enséñame a descansar en la certeza de que, pase lo que pase, nada puede separarme de tu amor. Hoy, mañana y siempre, en el silencio y en la espera, en la alegría y en la prueba, en la fe y en la duda, en ti confío. Amén. Aquí sigo, manteniendo el mismo hilo, el mismo ritmo interior, la misma reverencia y profundidad, sin romper el espíritu de la oración. Y aun cuando el cansancio vuelva a visitarme, cuando mi alma se sienta pesada y mis pensamientos se dispersen, recuérdame, Señor, que no me sostengo por constancia propia, sino por tu gracia infinita. Recuérdame que no tengo que entender cada paso para seguir caminando, que no necesito ver el mapa completo para confiar en quien guía el rumbo, que incluso en mis pausas, en mis retrocesos aparentes, en mis silencios prolongados, tú sigues obrando con una fidelidad que no descansa. Permite que mi corazón no se endurezca por la espera ni se amargue por las respuestas que no llegan cuando yo las espero. Límpiame de la impaciencia disfrazada de fe, de la ansiedad que pretende controlar lo que solo a ti pertenece, del miedo que intenta gobernar mis decisiones. Hazme dócil a tu voluntad, sensible a tu tiempo, obediente incluso cuando no comprendo. Que mi confianza no dependa de lo que recibo, sino de quién eres. Cuando la duda susurre con fuerza, cuando la incertidumbre quiera instalarse en mi mente, enséñame a volver a ti como refugio y no como último recurso. Enséñame a descansar en tu carácter, a recordar tus promesas, a sostenerme en la verdad de que jamás abandonas la obra que comienzas, que mi fe no sea un impulso momentáneo, sino una raíz profunda que resiste los vientos, las sequías y las tormentas, que en mis noches largas aprenda a esperar sin desesperación, a confiar sin ruido, a creer incluso cuando el corazón tiembla, que en esos momentos donde todo parece detenido, yo recuerde que el silencio no es ausencia, sino preparación, que la espera no es castigo, sino proceso, que la pausa no es rechazo, sino cuidado. Allí, en lo oculto, sigue formándose lo que un día florecerá a su tiempo. Guarda mis pensamientos, Señor, cuando la mente se llena de preguntas sin respuesta. Aquieta mis emociones cuando se desbordan y amenazan con dominarme. Abrázame con tu paz cuando el miedo quiera convencerme de que estoy solo, cuando la soledad se disfraza de abandono, cuando el corazón se siente frágil y vulnerable. Recuérdame que incluso en esos momentos, tus manos no me sueltan, tu mirada no se aparta, tu amor no disminuye.
Hazme fuerte en la mansedumbre, firme en la humildad, constante en la esperanza, que no me canse de hacer el bien, que no pierda la ternura en medio de la dureza del mundo, que no permita que las heridas me roben la capacidad de amar y confiar. Sana lo que aún duele, restaura lo que se quebró, ordena lo que se confundió dentro de mí. Hazlo con paciencia, con delicadeza, con ese amor que no fuerza, pero transforma. Que mi vida refleje tu luz, aun cuando yo no me sienta brillante. Que tu paz se note aun cuando mi interior esté en proceso. Que tu presencia se manifieste aun cuando yo me sienta pequeño. Enséñame a caminar con fe sencilla, sin orgullo espiritual, sin comparaciones, sin cargas innecesarias. Que aprenda a celebrar cada pequeño avance, cada lección aprendida, cada día sostenido por tu gracia. Cuando el futuro me asuste, llévame de nuevo al presente donde tú habitas. Cuando el pasado intente acusarme, recuérdame que en ti hay perdón, restauración y nuevas oportunidades. Cuando el hoy se sienta pesado, dame la fuerza suficiente para vivirlo con esperanza, sabiendo que no camino solo y que cada día trae su propio propósito en tus planes eternos. Aquí estoy, Señor, sin exigir, sin negociar, sin imponer mis tiempos. Aquí estoy con lo que soy, con lo que tengo, con lo que aún me falta. Recibe esta entrega continua, este sí renovado, esta confianza que se construye paso a paso. Que aun cuando no tenga palabras, mi corazón siga hablando contigo. Que aun cuando no tenga fuerzas, mi fe siga sosteniéndose en ti. Y si alguna vez vuelvo a caer en el temor, si mi fe se debilita, si mi esperanza flaquea, no te apartes de mí. Levántame con tu amor, corrígeme con tu verdad, guíame con tu luz. Permíteme volver siempre a este lugar de rendición, de descanso, de confianza absoluta en ti, porque sé con certeza profunda que mientras tú estés conmigo, nada me faltará. Que mientras camine de tu mano, ningún valle será eterno. Que mientras confíe en tu corazón, incluso las pruebas tendrán sentido. En ti espero, en ti descanso, en ti confío, hoy, mañana y siempre. Amén.